Այս վիդեոն հայ ոչխարների համար է։ Մանաւանդ գիտէք ուր ամենէն շատ են։ Չորս շաբաթ է, որ արդէն երեք անգամ հիւանդանոց գործողութեան մտայ, երկրորդը ամենավտանգաւորն էր, մինչեւ մահի իրավիճակ էր, բայց քանի որ գիտէք, որ ես ինը կեանք ունեմ, արդէն եօթը գնաց, երկուքը մնաց։ Սիրելիներ, անտիբիոտիկի վրայ եմ։ Այսօր առաջին օրը, որ դուրս ելած եմ, բժիշկը որ պէտք է տեսնէր վէրքը։ Այս անտիբիոտիկները ընդհանրապէս, երբ որ հիւանդանոցէն ելլես, բժիշկները կը յանձնարարեն եւ յատուկ ընկերութիւններ կան, որ կը հասցնեն։ Իւրաքանչիւր անգամ, որ ոչ հայ հասցնող է դեղը, մինչեւ տունին դուռին առջեւը կը հասնի։ Այսինքն, ես երկրորդ յարկը կ'ապրիմ, իմ յարկաբաժինը որ կայ, մարդիկ դուռին զանգը կը զանգեն, ներս կը մտնան, կը բերեն դուռ։ Բացի միայն հայաստանցի ոչխարներէն։ Սիրելիներս, երբ որ ձեր պարտականութիւնն է այդ դեղը հասցնել, մէկը որ անկողնի մէջ տեղէն չի կրնար շարժիլ, զանգահարում են եւ ասում են. «Ձեր դեղերը պատրաստ են, իջէք առէք»։ Պատահած է ճամբուն միւս կողմն են եղեր։ Իսկ իհարկե, փարթամեանական պատասխանով կ'ըսեմ. «Ոչխար, դուռը զարկ, վեր ելիր, իմ յարկաբաժինի դուռին առջեւը դիր»։ Այսչափ անշնորհք հայ ասկէ առաջ չէի տեսած։ Նայ, չեմ կրնար որ արտայայտուիլ։ Ինչու Հայաստանը անկախացաւ, որ ես ականատես ըլլամ հայաստանցու ոչխարի տեսակը։ Բարի լոյս։